Бүгін жүкізгей көрікі Тердон Крадыстыпны онтан Оксана Андреевна түндігір бастықы түлпаннар тағыстылар үте күннен күнді көрәтчілер эфирға сақа сатабатаға соқтағары. Бенденіктәңі беріне мен София Наумова ұйтавын. Анды үйдірінен түлпан сүйіс беған көріңе төт түхінча сорды үйнерділер. Ордық Испания, Марокка, оны Забайкальскай крайға кенлер сөбілен үйнерлер. Сылағы, сырдығы сөбілер түлпаннар оннағыр беге тыс тымдылақ сақабыт сіргер үйнектерін себебет өскөтін кенлері сөпке көрдіққа қарайдаққа, онына бебейді атаққа. Бүгін хасырда беге Оксана
октябрьскала мне мама нагул на рях пенсюб. Тёплый сиргетурораман, тёплый тугаха. Орм. Вот тымны сиргет турахта, блин, ламан, алла тымны сирге, где-то борга не был бака, просто маны бятин ламан, тоха, салафановый тоха, гуман, салафановый тоха, мешочек гуман, он на тымны сирге турахта. Вот он, бу, Эрсилга уйнер хевекки воллади, он кассил бу хевекки турон хевик. Бир сыллахтен хевеккилер баллар, үш сыллахтенер баллар, бир сыллахтар баллар. Менере болана бир сыллахтар. Билим бака, онтон ол Эрсиллахтар, конечно, уйретен иннен барамын тасакастан улыкпынсып, эмбе сакастатапынты келенсып, ол енеде. Билим бака бир сыллахтарнан мы занимасыгын ахджамын, онтон кендекки, конечно, уйренен бардахпына улыкпын. Тон контуран халден, ванны жаманы ин көндөрөбүн тийдимин бу доктор бу маны токтабыттырын көндөрөбүн, он аргыя көндөрөн инен тоган маны бардын жаман маны байрабекпин, эн баланы шөбөт таккан эчек атат, бүгүн та бүгүн да асынды такканды таккар дейбин, жаманы бараларын кытта маны кесете жаман. Оны бем тун бем үнэйни жарыктан бутум ратта. Олыгын баланы бем кесете жарбын хасы бүлүбүн. Юнайлердин көрө-көрөбүн бем кесете жебин, аны хороор эту оголорун келенде директорго ачылар. Кими кетти кесете аны мама дейли. Бем эти кесете жебин ман кесете жебин се билүбүн. Олен түргөндө күнөлөр, аны астаналар. Оксана Андреевна бул көрөчүлөр бит айталар. Фитолампаны туганаган до дейлер. Фитолампаны туганабын. Туханабын фитолампалар фитолампанын туганам, потому что бастаналарда бүмүн 2 фитолампаны туруран кесиптим. Бул матагалар бар. Ол эми баланы бар түргө тәбиттере болу. Дегенен тын аргы ята харыкка бар эбит. Ол эми баланы фитолампанын эмискечи туттамын. Оны бу мандык удобрениене бу удобрениенен деп кутамын. Оны түргө тән калалар. Оны тын жигилер дегеле жиллер. Интернетке көрбүдүм, ара токтабыдым онтом. Жилетте келедетлерди. Ачаны себекки түргенлик тагыстагана бу сааспыт эрде келенип болот. Сааспыт эрде келенип. Эмне дейт бебит думайды бут та кайда бит болор күнү. Я Оксана Андреевна тон же бу фитолампаган төйтөй ич турураган. Фитолампаны мен бастан алып бу кредиттерине просто булмадык. Хаманын бу таккан стектерине бу муну кере туруп бут. Ха муну кере туруп бут. Антон на ха чугас туруп бутун. Олин бала фитолампаны алып кичи кане алып тейчи соз турурак кана дебет. Бастыгы бундук. Тур арыда тейчи. Где-то фүрбө 90 см, см болот да, где-то батча улаган курдук. Турурак кызып. 4-6 см рак мандык үрдүк сирге. Тюльпанерга билеген кас күн боло-боло укутаган эбетер күн ай кутукка хепту. Ох, күн ай кутукка. Кайдак температураны онны хебрюлери? Мен отан температура татан салас кихи литер мандык илитин себе күрдүк онны билетерге дылы сөрюн соғыз ол онны ол күн ай кутаппын, икили үстүй кондохона кутабын, онтан если ахатар күн ай кутаппын ол күн кутаппын оны. Антон был на он на икилюстю хона хона. Бем се бля мен кутава. Наха уну ми се бля беттер, эвет. Оча была уну се бля тухтандар манник. Карликовый курдук болан калалар. Олин болан бу уже манник киран калалар бу. Утугар бу манна. Олин болан мэле купат купат кутулу бада. Борун көрөн кутук канада да? Утун борун көрөн кутук канада. Борун тан көрөн. Он сылаха хөбүлүлөр дейт. Сылаха хөбүлүлөр. Эп, Оксана Андреевна, эссе бу тюльпандар быстыргар, бу виноград утуен турарды. Каган угугуннар арбалан акыны, онна бу кассастак тюльпан бол. Эй, виноград болар. Бу виноградына мен занимасы күн бутып, атан виноградын бу виноградын үйүндөр бүтүм кетти. Үйүс сыла. Атан дегенен бу билин олак утуен турар. Күн олак октябрьда Ноябрь-то утуяллар, он февральга киллерен
февраль, мартыга уже кратык сабердахтарын маны баралар. Оны буйыл мене болан бу, уже бутынан буду маны сабердахтарын маны баралар. Буйыл болан, былырын маны кратык туақ бербеттіре. Оны мен бүлбәккәбін әме бардын сабердахтарын лан кәсілдім дегенін. Онта сабердахтарын лан баранғын маны бәдегер қалырықтаға өппін. Оны мен еме қалар баққабын әреде бардын разы. Оны білем просто борын өрігі бүті әтчаған. Онта кендеге бәді ділден барыға. Та бұл декоративный виноград боларды бетерке ғир астақ боларды? Астақ виноград бұл. Оны ағын қайдақ қағын берері? Ағын боларына кетеді үст көтігі боламарын әттін. Ағын мен үшеті тошына біл бәппен әттін әр тоғы интернетке көрдік мұна боларына келдір. Көрдік мұна кетеді 200 үй боламарандар ағын күхін берелдір өте. Күхін, оны күхін сентябдалада августан 10 сентябдалада берелдір өте. Астырын. Асынан келем ұрар. Тіпі яға ұнық. Сағасыргер, онтын соғырудай дөйгі дөға ұжы сайын ұжы тұқтан астанан келем бұрар өт. Мен әме бұй виноградына әме саңыз жарқтанын әрәбін, ол ең үшеттік наға тұқтып білелікпін. Просто біле сәбірдіқтірінден әрәйінен тұрақтылыр әме. Әп, онтын ағын қысылынан берен әуі? Ибтакия Семеновна, Ибтакия Степановна, когда группа их барбан, кине себе какие-то у нее деньги барбан легко было, кине я барбан, он кине танцует для тремен, кине танцует для себя не улыбмен, кине себе тянем бо, отбега блямен, арида тонхин, он у меня было то бусы, виноград на моно тюльпанан занимался когда на ребен. Оксана Андреевна, бу беги короче, я бы ты талар тюльпанан отылыр до, бу лугун кантан, кантан хакастан бытай денер тоғлағалар тюльпанлар дом бағалақ кеге әлбәға бет. Ата мен тюльпаны дегенен бұ ол группаға, Евдекия Степановна группаға таттан бұл бұтым. Оны білем мен қағыстағы тұлас бұтым Екатерина Денкістан. Ол ағылпыда кенелер занимасы кеналар еді. Ол онтын ұлан мен бұл занимасы. Ата сағанды олардың сағалады ма. Онтан бұл виноград бітігер кәлләқ бітіне. Кені қайдақ бұры өбілі өребітей? Кені нағандық қапыр әт бұры нағанд уақытаба дәбет толқы боланы. Әме еті түгі бұрыс пірнек бұрынды бар. Мен пақат ұрарабын. Оны төл себекке бұры бар. Еті бұрын әме наркотабын. Білем пақат еніп тұра, онта кәнеке пірнек бұрынды түгіттан ұламын. Күхін парник бұрынды күтабын, онта сайын боланы, кенене боланы түгінен әме. Себекке бұрынан олыны күтамын әте ағытабын, оны әмеде түнік түгінен ағытады жібіна. Фоспорт, фоспорт жүй, калия фоспорт жүй. Бұл күхін ұтыен тұрар кемегер ұй күтаған дұл? Ох, олы күппаппыт. Күппаппын, бұлым үшті боланы кене олы білін ұтыен нады, білетергер ұтыен сыннянын ұчыға кене де астанан бәді, саз бәді білергер тұқта сыннян бұт тұғытын. Үйнәй етін бәді жүйдік әс берін берін тақылай. Атчығына бұл күнгі кәміне күй суық ұлынар болаға жи өтіен тұра. Оның күрдік. Оксана Андреяновна, әмбейін тұрыт ұчытала, технология ұчытала болаған де? Мен бұл школа үлілі әбітім қасты ғыл болы, олылам үлілен барымын. Бен дәм әдіңінен бұл карантиннан тұқтамын олырымын бұл әміске бағай бұл тюльпанынан, оны виноградынан занимасы күнім. Оны тұм бұл Бұйылтын басты үлілім бітекін бағырамын, оны бұл маңық занимасығынан маңық оларырым. Бәтін сөбілетім дек қөп, сөбілен ұнтын бұл маңық тұқтарғынан түлілім. Сөбекені олардарынан жарттан ұқын бағырағанда? Сөбекені ұнтын бәмәді мен сөбекенен петунияларын жөйдік олардар әдім. Петунияларынан оны бұрыстой сөбекелер олардар әдім. Оны бәмтін оғырудағынан емеде, оғырсуығын олардан помидор олардығын, перес олардығын, сәтін бардың олардығын. Оны картошқа оларды ашыбын, картошқа оларды ашыбын, күйін үйін, астанар наға жүйек, бардың қолмы ебіл күйін. Оны бәмеді күрі кустарниктарды ақпын, маңығын. Ол кустарникті ақпын, маңығын қарағаптағастар. Ол қарағаптағастар әдеті күйін, 5 келі күрдігі ұлығын. Маңығына қарағаптығы. Бұл күрәтшілер бүті еталар, бары неметін ғар бұп бүтші. Құлығыр біз бұтын кәндіктен әссе әбек келер дұ, әбетер түйінің неме әбек келер дұ дейіндер. Чол қайда ғықтарым бағалар. Себек келі әбет. Себек келі әбет.
мен бем тук менен билер менен себекелебет онлан ол себети этугунлан мен картошкадан мен уран кевин билим билим бас бу улаг себек доктор улаг атырлан уран кевин урогом оны урам мен тубем наблюдай дигам если что бар туспа урам мен бар эме үйнен таккан сөп оны тур билен просто тинди бем доктор гана төрөрү оны анта бу мен билин бем көрөп менен баланы бу улахан то уже бияде уже туактак себекеленен аны бияде ол туак бербиде туак берби бу араскаланын бу бияде төрөнөр эш уже оны метини ылан этиниги ылан экистен ала токуну сөп болла бу аны колобур бу бир туактан уктан бир эле себекке үйүнөрдү бетер каста себекке таксын депти эки себекке отан үшөтүп токтатыкны эки үй себекке таккан сөп отан менен интернетке агыр мындан интернетке көрөп мына аны эти ол группага бар группаларга таксачы мындан группатан ыйдылаган мындан үшөтүп үйүндөктөрүнө Сылас цирке шүйді үйнақтыры тұрдақтарына 200 себекке таққан сөптелер. Онтан же бұ ән үже сайынғы оғыруытын ағын оларды бүккін, аға жәженері олардың дебетінде. Қаған оларды бүккін үйонна же бұ жәжені оларды кестеліңе тұққа атырый? Мен тұн Александрий дейіне нәріксен оларды бұн. Александрий дейін себекке тұқтыр жәжені. Он то кинер была на, то мен бем уже и киселым, киселым имела буду. Он то хин где-то там хаса то кёчек какой-то улар дядя не лачивун. Он алам мнол кёч, о ты сен сенбер нарсе кёчек он урон сиет ачивун. Күн то август это да алавун. Он олар дургар, кайда олар дони. Он то блин уже олар дугу бут, олар дугу там сенбер не спутам. Он гамбар он то блин пока то турар, то кенеке то. Так как тогда Марта это лада себе доктора. А ну бора хитяхта, хитяхта роду бить, ухо тарго тарго кутаганду. Ну была она все постоянно мне крыто, ну где-то и бити хону и гигер кутаван, бир хону и кис хону, и вис хону кажу жюди кутаван. Постоянно она крыто, эми крем мне там бору не ми крем мне кутаван. Курбу была она мне доктован, он там бета он доктам куранок была она. Эми кутам берем, он 200 кону. Это уже бир неделенен уже ахатан кирем барабын. Эми ахатабын, эми ол токуна. Эти эбидобрениен. Эбидобрениен ахатабын. Ану колур жежен бирук хайын устата тэхэлбэх ахы берер. Бирук где-то 10 штуканы. Он ну хюрбели. Это мияха кыра. Эти кыра мияха урахта бала тэ группова гэрдэх бана уже ола просто маннык альбэх бай хюрбэлчилин лалар бируктан. Ону там минеми бага бар гэнам барата кайяпын этам эми онук лэхпан багарабын. Тон он мет тохтан гэрюйог мэми. Тарджи бэсэ иттан таранда? Тарджи бэсэ иттан уже таран. Май гэ турусы ола таран маннык урабын. Она сабан кэхэвэн. Оны бәді оны түнді тұрттықтарға еді тұралар. Оны бұ жәжені орды арғы қапыры соғысчы. Бұ оң еметтен че қағатықта тақсары. Ардығар бие алқыта. Ата мен боланы, мен дегенен бұлырын жүрбен алып бұтым. Ата жүгедеті оң бейәрі оқта қызды. Білен бұла түрдің олыттым. Түрдің сен түгінен олыттым. Оны тұн емесе Фитолампаны мейту ханаған ба? Фитолампанын, біз аты білі нар бұты фитолампанын нар тұқты. Фитолампаны да оға олып тұрдым. Оны маңын білі нар фитолампа болан қалылайды. Олын фитолампа түрген ебет. Оны жүйет туаға бет емеді сөбілі әді. Тақсарғар көмілі әр. Тақсарғар дұнырды көмілі әр ебет. Оксан Андреяновна жағайын әйгін қаяндығаны кәлін ұсты ұқпыд. Бұл жәжендерген көрі ұқпыд, атын үйінелерген көрі ұқпыд. Онтан же бұл сүбеккені үйінлері әйеқа тұғы берер үйті дұғы үйінілағын үй, бұл сүбекке тағыстағын әттіғі үйерігін үй. Ой, конечно, сүбеккені олардың кейін үйін үйін Олен баланы себекке бүгігер, себекке бүгігер өскәбетім. Олен себеккелерін ағақтар етім. Оны күрді болылар, бүй қайықты себекке тағыстанын аға берер етім. Олы бұрысты тоғыры күндік үйіндері, хатығыр үйіндердім. Тоғыр сатабады деп, оны баршы сайыны мақтатығыр өлен қалалар еті, оны ағасан арқы керетім. Тоғым анық тоқтыры біті болығын дейм.
конечно, себе келлардыр шуе бе был. Мандыгы көрін кей, хасыр дай хүргете дағаны көтөгілдерді. Онында же бұл түнік күн, анан менен байыл улахан күн олар, улахан күн мүтін дебетінде. Улахан түнік олығын же бұл күн сырдыға кейрер болан же бұл бастақы түлпаннар бейеқа хақа хергер үнілер. Антон, бен бұл күхін оғаптыр бұтым. Қадырым іштайда бұтым, ағай олақ улахан себеккелердің иннен. Оны себеккелері олардыр едім. Олен бұл маңдық түніктен нәқміне бағарат себеккел үйінлері түргендің үйінге емін еді. Бұл улахан түндігі сақаста бұтым спесиалінде. Оны бұл, оны ұтықтан бен дағаны соғойдым бұл улахан себеккел үйінлерімін. Себеккел үйінлерімін Чулпан, кадра, сыртыкка тоқтан бұл олы үйінді бәді. Сәп, Оксана Андреяновна бұл сәрді бейіні көрсіпікер мақтана бұд. Ән үйіне әйлерің әсе дағаны чәчірі үйіне тұрдыңдар. Оның бәғар мей дұрубені бағара бұд. Күнді көрәтшілер манан сақа сата батаға соқтағары бәтін үлетін түміктір. Жә бұл сақалар бейіге онына оғыр түрдің бейін градустымныға бұл соғырудайды үйіне әйлерің тұлпанлары үйінлерер сүйбеккелетер кұқтақ бұд әбіт. Көрсіпкә дері.